Бүгүн бу Сунтаардааҕы начальнай школаҕа биһиги Сунтаардааҕы ис дьыала органын үлэһиттэрэ, чуолаан ГАИ сотрудниктара уонна үөрэх кыһатын управлениетын үлэһиттэрэ юный инспектор дорожного движения диэҥҥэ 50 сыллаах юбилейнай даталарыгар олоҕураммыт конкурс тэрийдибит. Бу конкурска бэһистэн алтыс класс оҕолоро бэйэлэрин суол быраабылатын билиитигэр уонна велосипедынан хайдах уолга сылдьыахтаахтарын ол чааһыгар эстафета аастылар уонна первой помощь диэн медицинскэй көмөҕө дьоҥҥо оҥорооһун тематыгар эмиэ бэйэлэрин билиилэрин тургутан көрдүлэр. Бу конкурстаргаттан биһиги оҕолору көрдүбүт, хайдах курдук суол быраабылатын билэллэрин, хайдах маннык араас ситуацияларга тугу гыныахтаахтарын оҕолор бары бэйэлэрин практикаҕа манна ОГИСК диэн курдук бүгүҥҥү автогородокка көрдөрдүлэр. Онно бу тэрээһин кыттыылаахтарыгар, бу тэрээһин тэрийээччилэригэр түгэнинэн туһунан махталбытын биллэрэбит. Салгыы суол быраабылатын бары тутуһун диэн Сунтаардааҕы ГАИ сотрудниктара ыҥырабыт.